Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi habli qawlan shadiqa wa amalan shaliha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin, Allahumma ja'alna minal muttaqin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Pertama, marilah segenap lapisan puji syukur selalu kita sampaikan kepada Allah atas kesempatan yang telah Allah berikan, berkat sehat tubuh, panjang umur, kita bisa hadir dalam satu acara. Pertama, kekompakan kita, persatuan kita buat sama-sama merayakan hari lahirnya Baginda Rasul lagée nyang ka tapeulaku uroe nyoe. Berikutnya, rahmat bernada salam selalu tameulakée bak Allah, Allah sanjung sajikan kepada Habibullah, kekasihnya Allah, kecintaan kita bersama, Baginda Rasul, penghulu alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang pada uroe nyoe kita hadir kemari tadi ubena aktivitas pribadi hanya untuk kecintaan kita kepada Nabi kita. Berikut pula rahmat dan sejahtera kepada seluruh keluarga Nabi, para sahabatnya, dan para alim ulama Allah yang mulia, gurée lôn tuan, ayah rohani kita bersama, Abati, yang sementara ini jroh bersama kita di Jambu Air. Berikutnya yang, dan juga kepada seluruh staf-staf yang na di sinoe. Yang mulia Abu Ketua Forum Imum yang dengan begitu semangatnya baru saja tampil memberikan wejangan-wejangannya kepada kita. Yang kamoe muliakan, Abu Imum mandum, ureuëng syiek lôn, gurée lôn, gurée geutanyoe bersama, yang alhamdulillah jareueng-jareueng na kecamatan laén yang sampai na geubentuk forum imum. Ini memang benar, nyoe, Abu. Sang-sang taneuk peugah khusus di Jambu Air, bék tapeugah khusus, kadang na pat laén. Tapi dit, dit. Apalagi sempat peuduek acara lôn lagée nyoe, ini satu momen yang jarang-jarang dilakukan. Dit that-that, Abu. Pakon? Karena até tapeuduek meunoe nyoe meuresiko. Pertama, ureuëng dong ikeue ilée. Ureuëng mat galah panyang geukheun, hék that-that. Maka jih dit acara-acara meunoe. Ai acara na bak rumoh sikula, nyang biasa i gampông, masjid, meunasah, tapi untuk bak kantô KUA, sang-sang ini menjadi satu buet nyang langka. Tapi alhamdulillah, di sinoe ka tapeulaku. Ya, jadi meunyoe untuk ureuëng peugah, ureuëng pakat, ramé ya, ureuëng peubuet dit, Abu. Meunyoe untuk ureuëng pakat ramé, ureuëng peubuet dit. Pakon? Karena meuresiko. Teuingat lôn lagée na ka saboh satu karikatur baroe jih, Abu. Rapat tikoh. Ya, tikoh ipeuduek rapat. Keupeue ipeuduek rapat tikoh? Untuk mengantisipasi ancaman kucing. Ipeugét lah rapat. ikheun lé Raja Tikoh, nyoe kiban cara geutanyoe beuna saboh solusi, mie bèk iteumeung geutanyoe lé kiban cara. Lam kawan tikoh tunyok jaroe. Meunoe mantong tuanku tikoh. Talhat lonceng bak takue mie. Jadi, watèe ija mie, imeusu lonceng, ting, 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 ting. Geutanyoe jeuet taplueng. Mandum-mandum tikoh, oh, jenius, bereh, mantap, nyan usulan nyang bagus, ka jeuet nyan. Ketika rapat dilanjutkan, ka jeuet cit meunyoe meunan, talhat lonceng bak takue mie. Soe tem lhat? Nyan bak soe tem lhat nyang keuhinan rapat bubar. Peuduek dakwah, peuduek mulod, biasa pat laén nyang jra nyang keu keutua. Nyang jra nyang keu panitia, biasanya pat laén, makanya bubar. Jadi meunyoe ureuëng peugah gét, galak, ramé ureuëng, tapi nyang tem betul-betul terjun u lapangan ini yang sulit, ini yang payah. Ingat lôn saboh watée, Bu, teujadi tabrakan, tam, mupok. Mandum ureuëng keurumun keunan. Jadi, nyang mupok mie, ka patah keuieng di mie nyan meuhambo darah, ka pastilah geureudang patah. Ka meuseuk-meuseuk, meuseuk-meuseuk u binéh. Mandum ureuëng nyang ka troh keunan, kalon dan bak babah mandum peugah sayang. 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 Teumasok lôn, Bu, lam kawan nyan. Sayang cit. Sayang. Sayang. Tapi meusidroe hana cok. Treb hinan mandum-mandum peugah sayang, troh teuk ngon lôn keubeutulan geumeukat. Geuplueng teuk keunan, ini keunyataan lôn peugah kon dongeng. Troh keunan tanyong bak lôn, "Peue that Teungku?" "Mie mupok, meudarah, meuhambo." Geutamong i gobnyan u dalam, hana haba sayang sapeue hana, geutumok mie nyan ngon jaroe geuh. Meudarah-darah geupeutamong lam keudè. Lhée uroe seulang, lôn jak lôn bak keudè gobnyan, troh keunan, bah lôn kalon teungoh lôn duek-duek ka iteubiet mie nyan, ka meupeureuban, geureudang ka cukôp, nyang meunan ijak, ijak, ijak u luwa ijak. Lôn tanyong ilôn, "Nyan mie baroe nyan?" "Nyoe," lôn. Alhamdulillah, teuingat lam pruet lôn, teungku lôn, akhlak gobnyan. Jadi, untuk berbicara sayang, gét, nyan ramé ureuëng. Nyan lagée uroe nyoe di Palestina, bak babah ureuëng sayang, sayang. Watée meurumpok ngon ureuëng mita seudeukah, tabalap ngon teuga. Nyan sayang. Sayang, sayang, awak syara tanyoe, syara tanyoe, tapi berbuat tidak. Alhamdulillah, geutanyoe hinoe bukan sekedar haba, tapi sudah kita laksanakan. Kepada Abu Ketua Forum, tameulakée bak Allah tentunya bersehat selalu dan geutanyoe geubri lé Allah. Juga yang geutanyoe muliakan, di tengah-tengah kita hadir tokoh-tokoh geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe, nyang pat na Bapak Muslim, gurée lôn tuan, aduen lôn tuan. Na abu-abu, gurée-gurée tanyoe, termasuk Abu Mukim, geutanyoe mandum nyang ka hadir mungkin tidak lôn sebutkan satu persatu. Alhamdulillah, Abu, terima kasih. Ini satu kemuliaan yang luar biasa keu lôn, karena memang na lôn jak-jak ceramah, tapi kon lagée nyoe. Nyoe meureuôh lôn bacut, karena tapeugah haba ikeue Abu, gurée-gurée kamoe mandum, na lôn jak ceramah bak-bak aneuk miet. Teumasok uroe nyoe ban lôn woe bunoe poh 8 di Alue Putéh bak SMP, singoh peuduek mulod. Uroe nyoe ceurita keu mulod. Nyan singoh peuduek. Ka lheueh lôn peugah meunyoe teulat hase lôn, oh, tapeuduek bak awai poh 8. Insya Allah kali ideh bunoe. Cuman nyang keuh Abu, alhamdulillah, nyoe ka troh keunoe, tentunya putra tapeugah, cuman berangkat dari firman Allah nyang neubaca lé Abati bunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kata Allah, sungguh Pada diri Rasul terhadapmu itu ada contoh yang baik. Bak tameucontoh, Rasul sebagai contoh. Dan Rasul selalu memberi contoh. Beda ngon geutanyoe, Bu. Geutanyoe tabri contoh cit adak lôn. Beda ngon Rasul pat. Rasul memberi contoh dan Rasul menjadi contoh. Geutanyoe lôn tuan sangat mampu memberi contoh, tapi gohlom teuntée lôn jeuet keu contoh. Mungkin ini kekurangan kita hari ini. Ilôn tuan na pernah didebat lé aneuk miet sigoe, Bu. Iteumanyong, "Abi, na lôn neuk, meurukok nyan, Abi, peue itamong keu makan peue keu minum?" Itanyong bak lôn. Ka lôn tuho nyang tujuan pertanyaan jih. Lôn peugah neuk, paleng han nyan adak kon keu makan, keu minum roh. Pakri teuma Teungku, Abi, ureuëng tanyoe geumeurukok teura geujak. Ateueh honda, geuék honda, tapi watée taeu sang keutapui. Meuasap sabe-sabe. Nyan kiban taneuk bri jawaban. Mudah bagi lôn karena posisi saya hari ini belum merokok. Andai lôn piep rukok, meunan cit kejadian. Artinya apa? Nyang tapeugah keu aneuk miet meudeh, kenyataan di lapangan kon meunan, aneuk miet disorot. Baginda Rasul setiap dalam peue buet nyang geupeugah lé Nabi, tentunya Baginda Rasul orang pertama yang melakukan. Orang pertama yang mencontohkan. Lheueh geupeugah lé Nabi, geupeuleumah contoh yang baik. Mungkin hinan beda tanyoe, Bu, uroe nyoe. Rasulullah berbicara tentang tawadhu. Bék embong. Rasulullah sendiri mencontohkan lam kitab. Iban geupeugah, "Wa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam asyaddan nasi tawadhu'a fi uluwi mansibihi." Adalah Nabi kita yang mulia, yang uroe nyoe geutanyoe hadir karenanya, manusia yang sangat tawadhu'nya, fi uluwi mansibihi, pada ketinggian bangsa dan martabatnya. Teuma martabat Nabi, ya, Bu, sama tamaklum, pertama geucok lé Allah dari suku yang paling mulia, suku Quraisy, bangsa Arab. Lheueh nyan hana peue laén meunyoe hana Nabi. Itu janji Allah. Berikutnya, hanjeuet tamong lam syeuruga ureuëng laén sebelum baginda Rasul di dalamnya. Tapi tawadhu'nya luar biasa. Putra teuma tawadhu, tawadhu itu peu kheueh ureuëng asai ka geuduek, ka geukundok, ban geukundok ro i babah lagée ijok. Itukah tawadhu? Belum tentu. Atau tawadhu itu ureuëng yang serba mampu, dia punya harta, malah hartawan, tapi geupakai pakaian yang sederhana, makanan yang sederhana, itukah tawadhu? Belum tentu. Putra cit tawadhu, "Alla tara musliman illa wa tadhunnu annahu khairum minka." Bahwa tidak kamu melihat kepada sesama Islam terkecuali kamu berprasangka dia itu lebih baik daripada kamu. Beumakna, asai meurumpok ngon ureuëng Islam, beuteuseurih lam até tanyoe, gobnyan leubeh gét daripada lôn. Abu, besarnya kita karena ada orang yang membesarkan. Lôn tuan sang-sang hi mulia meuteumong duek ikeue Abu neuyue peugah haba, sabab ka neuundang. Meunyoe hana neuundang, ék na meunoe? Ha. Malah lôn lakée, neuundang ku hai, neuundang. Maka dalam setiap undangan yang kita terima, itu satu penghargaan yang cukup rayeuk. Hargai undangan itu. Lôn tuan Abu uroe nyoe na aneuk miet i balée adak hana ramé. Namun ketika awak nyoe ramé, ban lheueh mantong mudah lôn muafakat ngon wali murid. Ramé murid lôn, tentunya wali murid pih jai. Watée jai ureuëng nyan, ternyata saya lebih kuat. Peuduek mulod kiban tasie leumo, oh bék saboh abi, dua boh. Kuat. Tapi ketika santri saya surut, aneuk miet ka mulai kureueng, aneuk miet ka kureueng, wali murid juga sedikit. Jangankan taneuk sie leumo, dua neuk, meumanok meukarat. Di situ baru sadar, geutanyoe taseumiké, "Ya Allah, peureulée lagée ulôn keu gob." Makanya tidak ada yang tidak berharga peuneujeuet Allah. Mandum-mandum geuyue hargai. Lebih baik dia daripada saya. Oh, lôn gurée leubeh gét lôn ngon murid, belum tentu. Ngon aneuk miet, gét aneuk miet ngon geutanyoe. Geutanyoe ka rayeuk keunong khitabullah, aneuk miet gohlom. Bagusan dia sama kita. Maté geutanyoe meuurusan ngon Allah. Maté jih han. Oh, teungku ngon ureuëng maksiet, teungku jih maksiet. Geutanyoe hana maksiet, taat. Belum tentu bagusan kita sama dia. Gohlom teuntée gét geutanyoe. Bisa jadi dia maksiet saat ini, meuninggai lam taubat. Paki? Kita eu Abu dalam kitab tasawuf kan sabe tabaca, leumoh geutanyoe Syekh Barsisa, Syekh Bal'am. Dubna ibadat, dubna keramat, tapi ujong-ujong kok kafir. Lam kitab seorang pemuda nyang jih buet jih putra kueh-kueh jrat. Saboh watée ba ikueh, ban ineuk seumiyueb, ai kueh. Lheueh ikueh ternyata jenazah iseumiyueb bunoe watée malam yak kueh. Lheueh ikueh ternyata seorang wanita, ureuëng inong gadis dari awak Najran, lagak that, roh ipeubuet salah lam jrat. Dubna basa geutanyoe, dubna bakhé, dubna kureueng aja, lam jrat ngon manyét. Iteubiet su deungon kudrah Allah. Dalam bahasa geutanyoe, biet kah, lôn ka maté mantong ka peubuet salah ngon lôn. Troh rasa yo nyan geuneuk hidayah lé Allah. Meurasa beusalah sangat, jiplueng ho bak pintoe Rasul. "Ya Rasulullah," Nabi dalam geuteubiet Saidina Abu Bakar, "Kiban peumuda, lôn peureulée ngon Nabi." "Tamong u dalam." "Han, han cocok tuboh lôn lam rumoh Rasulullah." Tahu dia, sadar dia, dia nggak benar, lôn hana beutôi. Itu sudah bagus bak Allah. Ureuëng salah merasa salah bagus. Nyang beu tu ureuëng ka salah mantong ulok-ulok. Geuteubiet Rasulullah, "Pakon neuk, pakon hana tamong u dalam?" "Ya Rasul, cukôp raya maksiet lôn keu Allah, kôb salah, brok that lôn, bék lôn tamong lam rumoh droe." "Tamong, bék ya Rasulullah." "An lôn tamong, peue teuma?" "Han lôn kujeuet peugah ya Rasul." "Tapeugah laju keudeh." "Beungéh neunteuk ya Rasulullah." "Han, peugah laju." Ipeugah teuk. Begitu lheueh ipeugah, mirah muka Nabi. Berbalik badan Nabi geutamong u rumoh, malée sang peumuda jiplueng lam manoe gasui, dituyok droe jih, disujud keupada Allah. "Ya Allah, bak pintoe Nabi droen lôn jak, bak rumoh Rasul droen, ya Allah, lôn meungadu. Tapi han geutueng lôn, ya Allah." Geutreun malaikat Jibril geumeurumpok ngon Nabi tanyoe Muhammad. "Na lôn, ya Jibril, Allah neukirém saleuem keu droeneuh." Geutanyong lé Allah, "Nyang peugét makhluk soe?" "Allah." "Nyang bi hidayah keu awaknyan soe?" "Allah." Ka geutuhôi Nabi, Allah geutegur Nabi. Saidina Abu Bakar neutulông siat neujak cok peumuda nyan neupuwoe keunoe. Geuteumeung lé Saidina Abu Bakar, peumuda nyan seudang sujud lam anoe teungoh klik. Geucok geupuwoe u rumoh Nabi, kala itu salat Maghrib, Nabi neuseumbahyang neubaca surah Alhakumut Takasur. Peumuda seumbahyang likot sampai pada zurtumul maqabir, teudeungar suara dempikan ilikot. Lheueh saleuem ban geukalon lé jamaah dan Rasulullah, sang peumuda sudah meuninggal dalam keuadaan sujud, geutueng taubat lé Allah. At-taibu minaz zambi kaman la zambalah. Ureuëng taubat daripada desya lagée ureuëng hana desya, putéh gleh bak Allah. Maka nyan kheueh alasan han takeujot anggab nyang ta-eu brok uroe nyoe brok seulamanya, tidak. Rasul nyoe ka ata-ata nyoe geuhadapi sabe. Teuta-eu Nabi, teugeujak u Taif, geujak u Taif, kon meunan Abu lam riwayat, cit ka muphom teumandum Abu. Iludah lé ateueh Nabi, iludah ateueh Nabi, keunong bak muka Nabi, tapi Nabi kok bisa tersenyum. Geukhém Nabi. Geuturi si agam nyan, tapi Nabi hana beungéh. Singoh geujak lom Nabi dari rute nyang sama, troh keunoe iludah lom, geusampôh lom. Ka lagée nyan sabe-sabe hingga Nabi asai troh keunan ka geugeudong. Tatroh keunan geudong, geutanyong sahabat, "Kon neudong Rasulullah?" "Lôn preh jatah ilée." Alah, nyan Nabi Teungku. Nyang geuyue contoh Nabi. Ék lagée Nabi? Han. Paléng tidak bak binéh-binéh nyan. Singoh geujak lom Nabi troh keunan, meuuroe-uroe, ka lhée uroe hana soe ludah. Geutanyong bak ureuëng lingka, "Lôn biasa lewat droeneuh na jatah sabe. Tapi ho ka nyan?" Geupeugah, "Ya Rasulullah, ureuëng nyang ludah-ludah droeneuh ka sakét." Beudôh Nabi geumita oleh-oleh, geujak u rumoh, masya Allah. Meutanyoe peue takheun? Ka maté ju keudeh. Peue sakét. Di Nabi geutanyoe geujak u rumoh, ketika sampai di rumah, jiklik sang pemuda tersebut, jiklik musok-musok, "Muhammad, lhée uroe ka sakét lôn Muhammad, ramé ngon lôn, tapi meusidroe hana troh Muhammad hai. Droeneuh ureuëng paleng lôn benci. Tapi uroe nyoe droe phon, droeneuh phon jak saweue lôn." Icok jaroe Nabi, jibalek-balek langsung mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Rasul geupeugét akhlak umat ngon akhlak. Ramé ureuëng geucurhat meunoe, Abu. Cukôp hék teuma tu, cukôp hék teuma tu. Leubeh-leubeh aneuëk miet, beutôi lôn peugah, namanya anak-anak, cukôp hék teuma tu. Tapi seulama geutanyoe sang nyang ka tapeugah nyan tapeubuet, walau ilikot hana meunan, nyang ikeue awak nyan tapeubuet lagée tapeugah, insya Allah ipatéh. Peuduek mulod, nyoe bék pajoh-pajoh ilée, bu, eunteuk pajoh itanyoe, tukang bagi. Di ureuëng peugah geujak ju bak beulanggang, geutumok saboh pingan, geuduek ju ilikot. Patéh. Hai patéh. Peubuet ureuëng nyoe ramé, itanyoe dua aneuëk, aneuëk mata, ureuëng nyan siaré aneuëk mata. Ladôm uroe nyoe cit jireukam ngon jipeugét keu video. Ha, jipeuleumah bak ureuëng laén. Nyan kalon ureuëng peugah. Reuloh. Jangankan untuk tapeuduek mulod keu-keu, peue nyang tapeugah hai deungoe lé. Rasulullah setiap beliau menyampaikan, beliau pertama yang melakukan. Geupeucontoh. Dan nyoe geupeusan lé Nabi bak tanyoe, bukan lam saboh watée geujak seorang pemuda, "Ya Rasulullah, ausini, neuwasiat keu lôn, ya Rasul. Saboh wasiat kiranya bisa saya amalkan." Beugeujok lé Nabi, "La taghdab, bék beungéh-beungéh." Paneuk ringkas, sang pemuda ndak puas. Igisa singoh lom. Faraddada miraran, igisa lom. Hal yang sama, "Ya Rasulullah, neubi keu lôn saboh wasiat yang bisa saya amalkan." Asasat geujok, paneuk ringkas, "La taghdab." Adak bahasa tanyoe bék beungéh-beungéh. Meunyoe ureuëng Jawa peugah kheun, "Ojo neusu-neusu, bék beungéh-beungéh." Nyan sagai geujok Nabi, ternyata meunyoe tatem amalkan kan jroh. Malah bak tabeuet-beuet Abu geupeuleumah lé gurée geutanyoe, ternyata ghadab itu termasuk salah satu penyakit batin. Bacut-bacut ka beungéh, cut-cut ka mirah punyueng, bacut-bacut ka teumeunak. Nyan memang na peukateun tanyoe Aceh, geukheun lé ureuëng, itu kan budaya kita Aceh. Nyan budaya hana gét, payah pasoe lampang. Iduek beungéh nyan bak teungku, oh, sangat-sangat han cocok. Iduek bak peumimpin, anco gampông. Iduek bak seorang, bak masyarakat, reuloh gampông. Gohlom hai untuk tatanyong untuk taselidiki pemimpin geuchik wajar. Tapi kon na cara yang muslihat, yang lebih baik. Nyoe kon ta-eu daerah lôn. Gohlom ék ka teumeunak. Gohlom ék ka teumeunak. Hinan ilée ka dawa, pakibah teuta-eu akhlak geutanyoe ureuëng Aceh. Abu ayah ureuëng syik yang berbahagia, Nabilah sebagai contoh kita, sebagaimana yang ka lheueh sama-sama tamaklum, maka keudehlah ta-eu. Insya Allah, selama deungon gét tahadapi adak lôn, leubeh-leubeh Abu di gampông nyang neuhadapi masyarakat ramé, sunggoh meunyoe beungéh hana cara, hana cara. Tapi meunyoe hana, insya Allah, jalan ta-eu program-program geutanyoe nyang kana uroe nyoe, dikit demi sedikit akan terjadi perubahan. Inoe saboh Abu nyang ka alhamdulillah that-that, daerah geutanyoe ilée beuet. Teumasok bak lôn, na beuet dalam sigoe minggu peuet boh titik. Mungkin bak Abu pih meunan, perubahan terjadi. Na perubahan brat. Uroe nyoe teuta-eu tawét-wét Abu kan hana lé tateumeung kalon sang ôk ureuëng inong. Rab hana lé, hana lé. Ureuëng inong pakèk luweue panyang, ureuëng inong pakèk bajée pas, kan sang rab hana lé. Sekitar tanyoe ilée. Tapi meunyoe baroe jih, teuingat lôn watée mantong maju-maju wisata Blang Kulam, lôn tuan Abu na beuet siat i Nisam. Teungoh lôn jak ngon-ngon lôn, saboh arah lewatlah sidroe ureuëng, Pakaian bandua hi saban, bandua hi saban, ôk pih saban, bandua paneuk. Bajée-bajée kaos keunong luweue li bandua, crom lewat tajam bacut geukheun lé ngon lôn, "Uma, Teungku, kok tari-tari awaknyan." Aneuk agam nyang tari-tari that, lôn peugah nyan kon agam bandua sang nyan, nyan inong saboh. Geukheun lé ngon lôn, "Pane inong, nyan agam, agam." Boh lét lôn peugah. Jak di likot. Mantong muda-muda, Bu. Lét teuk, lét, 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 keubeutulan paih ipiôh bak meulasah. Lôn kheun lôn, nyoe hinoe neu-eu inoe tabuktikan, peue agam bandua, peue inong bandua. Nyan meunyoe lôn peugah, saboh agam, saboh inong. Keubeutulan itamong laju lam WC iek. WC iek lagée model awai, Abu, mantong palang meunan sagai deuh ta-eu ureuëng. Geutamong laju, nyang saboh geutamong laju keunan, geuduek laju. Nyang saboh geudong. Lôn kheun ilôn, nyan neukalon, nyan ka pasti saboh inong saboh agam. Pakon Teungku? Nyan nyang dong nyan agam. Nyan nyang duek nyan inong nyan. Pakon jeuet meunan Teungku? Ureuëng inong han jeuet geudong geutoh iek meuroh-roh. Nyang keuhinan tatanda, laén han teuoh tanda. Meunyoe jinoe, alhamdulillah, ci Abu kalon hana, rab hana lé, Abu. Maka alhamdulillah, perjuangan geutanyoe selama ini neubeuntuk beuet lam gampông, peugét cara-cara, peue laén-laén lagée umpama Samadiyah, ha? Nyan ka gét that-that. Banyak perubahan untuk masyarakat kita. Cuman butuh sagai bacut teuk teuh, nyoe keuh kesabaran kita. Bék beungéh-beungéh, itu pesan Rasulullah. Maka ata nyan mantong adak lôn Abu kan? Adak ék tapuwoe tatuléh nyang na moto, tatuléh bak moto. Bék beungéh-beungéh bak kaca moto. Nyak deuh ta-eu sabe. Tatuléh bak-bak geu cangkôi geutanyoe nyang jak u blang. Bak geu parang, kareuna na ureuëng Abu. Kadang teungoh-teungoh beungéh, teungoh-teungoh buet, teungoh-teungoh hék, enteuk ka lé beungéh. Beungéh hana tateupeue masalah pih. Oleh nyan bak somprot, bak somprot neutuléh. Na ureuëng bak seumomprot-seumomprot, do lé somprot. Geupeugét lé, geusomprot lé, do lé lom. Na meulhée goe do, somprot-somprot geupéh. Oleh nyan, éh nan ka jeuet, nyang ladôm teungoh geuseumomprot, buat beungéh geusomprot, peurumoh geutaleuek lam blang. Peue urosan tapike? Nyan kon wab beungéh. Abu ayah ureuëng syik nyang berbahagia, ta-eu lom keu Rasul geutanyoe, pernah pat saboh wab uroe, ini satu cerita yang viral that-that. Rasulullah neukalon sidroe ureuëng inong Yahudi, dak bak surah tanyoe uroe nyoe mak-mak. Ka jeuet keu masyik, geubeuet-beuet kayée han ék. Geujak Nabi geutanyoe geubantulah, geubeuet malah geugulam Nabi tanyoe. "Oh, neuwoe mak, keunan neuk meutuwah." Beurangkatlah Nabi tanyoe beserta mak nyan, sementara masyik nyan hana geuturi Nabi tanyoe. Seurajak ngobrol pula sama Nabi. Peue geupeugah lé nèk nyan, "Alah neuk, i gata neuk cukôp lagak hi, tari that-that ruman, akhlak gata pih neuk meutuwah cukôp gét. Nyoe neuk lôn peugah bak gata beuh, sayang lôn keu gata, bèk tameungon-meungon sagai ngon Muhammad." Dia nggak kenal, nyoe nyang ba kayèe nyoe Muhammad. Na beungèh Nabi? Hana. Ini Nabi kita nyang geuyue contoh bak geutanyoe uroe nyoe nyan, di antara sekalian banyaknya contoh. Nyoe neuk lôn peugah, karena sayang that lôn neuk keu gata, akhlak gata cukôp gét, ruman cukôp tari, beuh. Nyoe nyang taeu Muhammad, jangankan tameungon, meutadong bèk, taplueng neuk, cukôp brôk akai Muhammad nyan. Na beungèh Nabi hana, Nabi tersenyum, senyum, senyum, senyum. Hingga troh u rumoh. Watèe ka troh u rumoh, geupeuduek kayèe lé Nabi, geutanyong pula i masyik nyan, "Hai neuk, dari bunoe ka taceurita-ceurita neuk. Tapi tuwoe lôn neuk, lôn tanyong nan gata, soe neuk nan gata?" "Oh, nan lôn nèk Muhammad." "Muhammad neuk?" "Nyoe, nyoe nèk." "Muhammad nyang lôn ceurita bunoe?" "Nyoe nèk." "Alah neuk, oh. Kon lagèe lôn teupeue lagoe neuk hai, takeu bak YouTube kon lagèe nyan lagoe." Geukhém Nabi geutanyoe. Geutugom jaroe Nabi, geubalek-balek, "Aneuk meutuwah, benar dikau rasul. Droeneuh ureueng beutôi neuk." Geubalek-balek, geubalek-balek, geucôm jaroe Nabi, geumeuucab. Geupeutamong Islam ureueng ngon akhlak. Rasulullah mengubah akhlak umat dengan akhlak. Watèe Abu Jahal rhot lam mon, Abu, seumiké lé apa Nabi, kiban cara nyan Muhammad meutamah hayeue aju-aju, pengikut Islam semakin banyak, Islam semakin kuat. Nyoe kupeuhabéh Muhammad nyan, kiban cara kuolah. Meuikuh teuk mon lam rumoh lé Abu Jahal. Lheueh kuh mon, Abu Jahal ramé lamiet. Jai that lamiet Abu Jahal. Ipeugah bak lamiet, "Awak kah cok cangkôi saboh sapo, cok lham sikrek sapo, duek musöm. Musöm. Asai rhot Muhammad lam mon, nyoe bèk kapreh kode bak lôn lé, han kuteumeung kode. Rhon laju tanoh bagah-bagah." "Gét, tuanku." "Ikah sidroe jak ya eu Muhammad, peugah apai sakét." Teuma item jak Muhammad. "Oi Muhammad nyan aneuk keumulông, cukôp gét akhlak jih." Dum Abu Jahal, itu peue peugah Nabi Muhammad lagak that akhlak. Cukôp gét akhlak jih, pasti jak, ya peugah mantong. Ka keuh beudôh jak. Abu Jahal limbot laju, pasang koyok-koyok ju bak aneuk mata. Éh ju. Begitu Rasulullah geutamong lam rumoh, saboh langkah teuk geu-eu apa geukadeue, geuneuk jak bak apa geusakét, saboh langkah teuk keuneuk rhot lam mon geutreun malaikat Jibril. "Muhammad, nyan mon, Muhammad, mon." Geupasoe ju geuatrét Nabi tanyoe, geuatrét laju. Secara spontan, refleks bak Abu Jahal, ikalon Nabi ka geujak woe, langsong geubeudôh. Langsong ibeudôh Abu Jahal, brum lam mon. Di aneuk buah bunoe lamiet ka geupeugah, asai mubrum, ka rhon tanoh laju. Jirhon laju tanoh. Jirhon tanoh, jirhon tanoh, ho, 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 padahai ka Abu Jahal. Tarék. Até tarék ka han jeuet, tarék ka han jeuet. Han troh. Cok taloe. Sunyueng taloe, bacut teuk, han troh. Ploh taloe kaméng, sambong. Bacut teuk, han troh. Ploh taloe leumo, sambong lom, han troh. Bacut teuk. Sabé-sabé bacut teuk. Ikheun lé Abu Jahal. Nyoe hana peue ka sunyueng taloe, ka peunoh mon ngon taloe. Kaya eu Muhammad dong. Nyang keu jih peuteungoh lôn. Nyan, gitu, itu pun Rasulullah itu benar, akhlaknya bagus, tapi untuk meuiman, han. Itu faktor hidayah. Nyan hidayah. Lagèe uroe nyoe, bu, takalon lé tanyoe kalon. Itanyoe cit ka yakin teuh, ureueng di Palestina itu adalah syara geutanyoe. Mujahidin di Palestina nyan ureueng syahid. Tapi mantong na ureueng komen, ureueng Islam peugah kon. Mantong peugah kon inoe hat. Entah latar belakangnya gimana, yang jelas yang lahé nyan Islam. Peugah nyan kon, kiban taneuk peugah kon lom nyan buet-buet Rasulullah geupeulaku, geupeulahé lé Allah. Pertama, ureuëng nyan meuninggai ruméh. Teukhém meuninggai, kok bisa? Tanyong lé ureuëng tanyong bak Nabi Allah Idris, "Ya Nabi Allah Idris, idroeneuh ka lheueh meuninggai, ka lheueh neurasa sakét, kiban sakét maté nyan?" Geujaweueb lé Nabi Allah Idris, "Innal hayawana, binatang, idza sulikha jilduhu hala hayatih, apabila dikupas kulitnya hidup-hidup, famuraratul mauti asyaddu minhu." Proses kematian itu lebih parah bak nyan. Kaméng tateutah kulét bacut-bacut, dum na sakét, sakét maté hana meupat di ateueh nyan. Tapi uroe nyoe kok bisa, taeu kok teukhém? Ada apa sebenarnya? Rahmat Allah, janji Rasul. Baroe jih ka neupeugah, roh ureuëng syahid begitu keluar, bidadari nyang preh. Meureubot-reubot bidadari. Maka teukhém. Teukhém nyoe lam Quran nyang geugambarkan Asiah, imra'ata Fir'aun di donya. Peurumoh Fir'aun di donya, tapi lam saboh riwayat menjadi pendamping Nabi tanyoe lam syeuruga. Lah kok bisa i donya peurumoh Fir'aun? Nan sagai, Abu. Asai Fir'aun ka jipeureulée keu Asiah, geupeugah lé Allah saboh iblih hi that Asiah. Nyang keu ngon nyan nyang meucuca keudroe gadoh. Geupeusiblah lé Allah. Meusiôn bulée hai teumeung mat lé Fir'aun Asiah. Nah, bak som-som iman, som-som iman, dudoe teupeue lé Fir'aun. Ternyata Asiah tidak mengakui Fir'aun itu sebagai Tuhan. Droeneuh kon Tuhan, droeneuh lakoe lôn raja. Tuhan nyang peujeuet lôn, nyang peujeuet droeneuh. Beungéh that Fir'aun. Icok iba Asiah ateueh bukét nyang paleng manyang, iteulinteung Asiah, jipeubleut mata ateueh mata uroe. Nyoe ku ilanya keuh, meunyoe han katem tarék haba nyan. Han, hana peue ilanya aju. Ilanya droeneuh na piôh ngon maté, ilanya Allah hana. Jilanya bu icok teuk batée, jitiek ateueh dada Asiah. Watée rhot batée nyan, Asiah berdoa bak tabeuet-beuet ka meurumpok lam Quran, "Rabbibni li indaka baitan fil jannah." Ya Allah, neupeugét keu lôn, ya Allah, saboh rumoh mahligai dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Geupeuleumah langsong lé Allah. Batée rhot ateueh dada Asiah, tapi Asiah menatap dan memandang nikmat syeuruga Allah. Maka meuninggai Asiah, ikalon lé Fir'aun teukhém, teukhém Asiah. Kenapa? Allah neupeuleumah nikmat syeuruga. Demikian kepada ureuëng-ureuëng yang syahid. Darahnya berbau harum, uroe nyoe taeu Rasul baroe jih ka neupeugah. Tapi masih juga geutanyoe ladôm hana yakin itu orang syahid, saudara geutanyoe. Abu ayah ureuëng syik yang berbahagia, ka lheueh geujak Nabi geutanyoe bak Abu Jahal, "Muhammad, ka peudeungoe ko? Peubuet lagée na apa? Hom ka rhot ka peudeungoe ko, ya." Ya, keu geusunyueng lah jaroe Nabi. Geutanyong lé Nabi, ha? "In akhrajtuka min hadzal bi'ri, atu'minu bi wa rasulih?" Nyang geutanyong, lamon Nabi di ateueh, "Andai apa lôn peuteungoh droen lamon nyoe, neutem meuiman keu Rasul dan keu Allah, keu Allah dan keu Rasul?" Peue teuma neujaweueb, "Ah, beureh nyan, nyan sagai kah, beureh jeuet, jeuet ka beureh. Peuteungoh yuk." Watée troh u darat, rampot keunoe rampot keudeh, "Alai Muhammad, cukôp hayeue sihé kah." Nyang meuiman han. Jelas ka geu, mukjizat datang, leumah segala macam kelebihan Nabi, diakui jujurnya Nabi, tapi meuiman han. Abu ayah ureuëng syik yang berbahagia, Ummul Mukminin Fatimah Az-Zahra binti Rasul watée wafeuet lhée droe ureuëng nyang intat. Pertama, di taeu lam kitab meutuléh soe, suaminya tercinta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Óh lheueh nyan dua putranya, Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husin. Nyang keulhée Abu Dzar. Ketika Abu Dzar neupeuduek jeunazah Tuan Fatimah bak binéh kubu, qama, geudong Abu Dzar, fayaqulu, neupeugah haba ngon jrat. Geukheun lé Abu Dzar, "Ya qabru, atadri manil lati ji'na biha ilaika?" Na katuri hai jrat hai nyang lôn ba uroe nyoe bak kah? Nyoe beda ngon barokon. Barokon ureuëng biasa, nyoe ureuëng luar biasa. Hiya Fatimah binti Rasul. Nyoe aneuëk Nabi lôn ba beuh. Wa zaujatu Ali al-Murtada. Nyoe peurumoh Saidina Ali. Wa Ummul Hasanil wa Husin. Nyoe mak Hasan dan Husin. Nyoe beukaturi. Deungon kudrah Allah, ipeugah haba jrat Abu. Ya Aba Dzar, ma ana maudhi'ul hasbi wan nasab. Lôn nyoe kon teumpat jak peubangga-bangga keuturonan, teupo aneuëk beuh dan peue pangkat. Ateueh nama woe bak lôn hana bak amal nyang saleh, teutab lôn azeueb ateueh peurintah Allah. Aneuëk Nabi, Abu. Meupulom geutanyoe kadang tapeumbong-bong droe dak-dak lôn. Meuteuoh kadang lôn na lôn beuet beucut, kadang na hi leubeh siangén. Apalagi kita, dum aneuëk Nabi, orang yang paling dicintai oleh Nabi, na jaminan syurga bak Rasul. Tapi kok lagée nyan respon kubur? Hai Aba Dzar, seulama tamong bak lôn kon ureuëng saleh, kon ureuëng taat peurintah Allah, teutab lôn ilanya ateueh peurintah Allah. La tanju minni illa man kasura khairuhu. Han lheueh bak lôn keucuali ureuëng nyang banyak keubaikannya. Ateueh nama buet jroh roh geutanyoe nyan, nyan nyang jipreh-preh lé kubu. Wa khalasa amalu, nyang ikhlas amalnya. Nyoe buet lagée uroe nyoe, alhamdulillah, lagak that-that. Namun lagak nyoe maséng-maséng, Abu, meunurot keikhlasan kita bak Allah. Dub na ikhlas geutanyoe. Ata na ureuëng nyoe lam gampông, khauri mulod geuba boh manok, até geuwoe boh iték masen. Meunurot nyan ikhlas. Geutamah lom, itamah lom lé kubu, wa sallama qalbu, nyang seujahteura hatinya. Nyang gét até teuh ujong-ujong. Nyang gét até, ladôm Abu ureuëng rupa kureueng gét, tapi até gét. Karena bak geuuroh-uroh até dia lupa, lupa mengurus wajahnya. Nyang ladôm muka cukup gét, até cukup anco. Abu ayah ureuëng syik nyang berbahagia, nyoe kheueh mungkin watée ka poh 12, eh? Panyang that tapeugah cit ka kon, taneuk peugah le peue, teuma watée ka seb éh noe, bék panyang that siat teuk ka leuho, agenda pih na nyang agenda laén lom. Na nyang leubeh peunteng lom siat teuk. Tapajoh khauri. Jadi panyang tapeugah meuhu, inti jih lôn tuan pribadi tanyoe mandum Abu, ata cit ata Abu peugah keu lôn tanyoe sama-sama tamingat-ingat. Nyoe kheueh akhlak Nabi di antara akhlak-akhlak yang sangat mulia, baginda Rasul pemaaf dan tidak pendendam. Pemaaf, tidak pendendam dan tidak gampang marah. Bacut-bacut keu beungéh na gét adak lôn. Oleh nyan, Rasulullah merupakan manusia yang paling tawadhu. Sampai teuta-eu meutuléh, "Wa yusallimu alai," apa, "wa yamurru ala sibyan," geujak bak aneuk miet, aneuk miet iduek-duek, meu'en-meu'en, geujak Nabi geujak gabong. Lah, soe geutanyoe? Soe Nabi? Geutanyoe han level ngon aneuk miet. Keudeh nyak? Bèk-bèk cung keunoe. Imeulasah geulet aneuk miet. Imeuseujid geugulong sigoe ngon tika aneuk miet. Artinya puta geugeureutak aneuk miet. Imeuseujid, imeulasah. Alah teungku batat. Ya, namanya aneuk miet. Ureueng watèe geupeugah batat keu aneuk miet, sang-sang gobnyan rayeuk gaju baroe jih. Keu le lagèe nyan, kok batat-batat aneuk miet. Kok seumangat bak geupeugah. Na sidroe gurèe geujak bak lôn. Neulangkah Abu lôn peugah. Tahe geudong. Neulangkah Abu lôn peugah. Jadi, hana geuthèe, lôn cukéh dudoe, Abu, neulangkah. Oh, ma tahe lôn kalon. Pakri ék neupiké, Teungku? Peue teuma ék neupiké? Peue teuma tapiké? Kon lagèe nyoe aneuk miet nyoe cèk prèt, meunoe pakri ék neupiké? Oh, bèk tapiké lôn peugah. Meunyoe tapiké, rila tu. Bèk tapiké, lagèe aneuk miet laju. Jih aneuk miet, geutanyoe tapeugöt droe lagèe aneuk miet laju. Bèk tapiké. Rumoh meutikoh, ék mungken tajak teut rumoh. Bèk teut rumoh. Tikoh pih na. Aneuk miet batat, peue talét i meuseujid, peue talét i meulasah. Keu soe tapulang meuseujid nyan singoh? I Nabi geumeungon ngon aneuk miet, hingga aneuk miet na pat lah jilakèe peungalaman, geunaseuhat lé Nabi, deungoe. Nyang hayeue lom Nabi, "Wa yusallimu alaihim." Nabi memberi salam kepada mereka. Meurumpok geubeuet saleuem, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Nyan Nabi tanyoe. Nyang hanjeuet ureuëng laén lam syeuruga sigohlom Nabi, hana peue laén, teumasok geutanyoe meunyoe hana Nabi, tapi meurumpok ngon aneuk miet kok, "Assalamualaikum." Itanyoe hom, tapi tuha-tuha teusangka beu-o tabeuet-beuet saleuem. Aléh muphom meunoe, ha? Meunyoe lôn beuet saleuem keu ureuëng laén, muphom nyan ureuëng laén nyang rayeuk. Lôn ubeuet ureuëng bi. Nyang poh taduek sabe gob bi aju-aju nyang meutamah raya aju-aju. Kon. Ternyata bukan begitu. Abu ayah ureuëng syik yang berbahagia, sama tamaklum ata nyan jak tameutuléh lam kitab, tanyoe ureuëng beuet mandum, lôn lakée meu'ah atas serba mungkin ka panyang atau ka sangat menggurui abu-abu, lôn lakée meu'ah. Terima kasih atas kemuliaan yang diberikan keu lôn bak uroe nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan demikian sajalah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.